Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan secara khusus si mempersiapken bahan khotbah Minggu tanggal 26 Juni 2022. Bas paksa enda, ibabai kami piga-piga cataten lako banci jadi bahan pertimbangen guna banci sisehken nandangi perpulungen Tuhan. Jadi, ope denga si benaken, marilah ras-ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si di Surga, kataken kami bujur Tuhan, keleng atendu si mperlengkapi kami guna banci nehken pesan-pesan Tuhan i bas kebaktin Minggu tanggal 26 Juni enda. Bapa, benaken kami sermon enda, pindo kami perkuah atendu guna banci pengkuasai pusuh peraten kami, seh maka tertinggel-tinggel kerna katandu, dingen pegegehi kami bas makeken katandu pe. Bujur Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Minggu enda igelari Minggu Etika Kerja, e makana invokasio tertulis i bas Kejadin 1 ayat 26, nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentulu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." Bahan khotbah tertulis i bas kitab Joel pasal 2 ayat 23 seh 27. Kuogeken bagenda kata Dibata si tertulis i bas kitab Joel 2 ayat 23 seh 27. O kalak Sion, ersuraklah, meriahlah atendu i bas Tuhan Dibatandu. Sabap iberekenNa man bandu paksa perudan rikutken payona, enggo ikusekenNa man bandu paksa udan. IberekenNa man bandu sumbul udan bagi si enggona. Ingan pengeriken dem alu gandum. Lubang-lubang deher ingan mereh sampur lau anggur ras minak saitun. Kuulihken man bandu kai si enggo bene. I bas tahun-tahun tupung labang mangani gandumndu. Aku kap si nuruh bala labang e ngelawan kam. E maka enggo melala me si man panganndu, seh maka riba-iba kam. Ipujindu me Tuhan Dibatandu, si ngelakoken perkara si mejin man bandu. Bangsangku ndigan pe lanai igombangi kalak. Kenca bage, o Israel, ietehndu maka Aku kap i tengah-tengahndu. Aku kap ngenca Tuhan Dibatandu, janah la lit si deban. Bangsangku ndigan pe lanai igombangi kalak. Erjam jenda si jadi bahan khotbahta, arah invokasio ogen ras nats khotbah, tema man banta, iberekenNa rikutken payona. E si jadi tema man banta i bas Minggu tanggal 26 Juni 2022, Minggu Etika Kerja. Pengantar, kuturiken terkait ras pengantar ku bas kitab Joel, ras lit kari hubungenna ras Joel pasal 2 enda pe. Nabi Joel nehken ajaken pertobaten man kalak Juda ras Jerusalem, enda banci sibandingken kari ayat 1 pasal 2, bage pe ayat 15 ras ayat 23. Sekitar tahun 9 sebelum Masehi. I bas paksa e terjadi bencana nasional, e me labang ncedai negeri e, wari perlego, turah kelihen ras lit serangen arah pasuken asing nari. Enda merupaken ukumen Dibata erkiteken kemerosoten rohani bage pe kemerosoten moral kalak Juda. Alu bage, lit ajaken man kerina isi negeri, pemimpin ras rakyat, gelahna ertobat, erpuasa bage pe ertoto. Ajaken enda isehken Joel nandangi kerina pemimpin bage pe masyarakat. Joel ngataken, lanai perlu itaktaki kai dosa, lanai perlu isiksiki uga maka reh ukumen, lanai perlu mundur ku pudi, Tapi genduari bertobat, nadingken kejahaten, erpuasa, bage pe ertoto, bage me ajaken Joel nandangi pemimpin, bage pe nandangi masyarakat, sebab kerina pemimpin ras masyarakat Juda enggo turah kemerosoten rohanina, bage pe kemerosoten moralna. E makana, bagi enggo sieteh makana i bas kitab Joel enda lit dua si iberitaken, e me berita ukumen Tuhan ras berita pasu-pasu, tah sape berita berkat. I bas teks renungenta, Joel 2 ayat 23 seh 27 enda, e me berita pasu-pasu. Jadi si pemena, Tuhan masu-masu bangsana. Paksa erceda ate enggo lepas paksana. Bangsa Tuhan ngaloken pasu-pasu i bas erbage-bage dampar. Jelas kal ndai. Menaken i bas ayat 23 seh ku ayat 26, ayat 27, kerina e bahasa berkat. E me, ersuraklah, ermeriah atelah i bas Tuhan Dibatandu. Sabap iberekenNa man bandu paksa perudan si gelgel nari itimai-timai, rikutken payona. IberekenNa bandu sumbul udan, enda i bas ayat 23. Ingan pengerikenndu dem alu gandum, si ndube enda enggo radas ibahan labang. La saja ngenca buahna si ipan labang, tapi batangna e pe enggo keri ibahan labang e. Tapi padan Tuhan mereken pasu-pasu, ingan pengeriken dem alu lumbung, ayat 24, manyes kal i bas ayat 25 enda. Kuulihken man bandu kai si enggo bene, i bas tahun-tahun tupung labang mangani gandumndu, nina enda i bas ayat 25. Enggo melala si man panganndu, i bas ayat 26. La saja ngenca enggo melala, tapi seh riba-iba pe. Enda bentuk pasu-pasu Tuhan man bangsana. I bas renungenta, em renungen si pemena, si peduaken. Ipehaga Dibata bangsana, ras bangsana mujiken Dibata. Tetap lit hubungen Dibata ras bangsana. Bangsa Tuhan ngikutken kai si iperentahken Tuhan man bana, teridah kepatuhen i bas bangsa Tuhan, seh maka ialokenna pasu-pasu i bas Tuhan nari. Enda labo teologi sukses, tetapi bage kin realitana bahwa Tuhan nehken pasu-pasu man bangsana. Ipuji Tuhan Dibata, ipujina Tuhan Dibata si enggo ngelakoken perbahanen si mejin, dingen Tuhan pehaga bangsana. Enda tertulis i bas ayat 26 ras ayat 27, ndigan pe lanai igombangi kalak bangsa Tuhan. Enda ia i bas poin si peduaken. Ipehaga Dibata bangsana. Jadi tetap nge koridor i bas Dibata. Ipehaga Dibata bangsana, sementara bangsana mujiken Dibata. Jadi tetap lit hubungen antara manusia ras Dibata. Si sedekah enda terjadi kemerosotan moral, ternyata berubah, menjalin hubungen kembali dengan Tuhan. Si peteluken banci siidah, Dibata erkuasa nandangi manusia ras doni enda. Manusia patuh man Dibata, dingen doni enda me pe patuh nandangi Dibata. Labang lanai ncedai negeri e, dingen wari udan pe reh i bas paksana, dingen juma pe rulih. Enda kerina di bawah koridor kuasa Dibata. Ope teks enda lit perjanjian si tuhuna ibahan Dibata ras bangsana. Maka nina Dibata, pasu-pasu nandangi kam pagi labo tergantung i bas belangna peken anggurndu, labo tergantung i bas beluhna kam ngaturkenca, labo tergantung i bas kepentarenndu i bas mengkelola kerinana. Tapi pasu-pasu e tergantung ku bas kesetiaanndu, nina. Maka enggo pas kal i je isingetken makana Dibata erkuasa. Tupung sanga si e, labang pe lit denga nge. Labo dalam tanda kutip bahwa labang enda keri, tetapi labang e iperintahken Tuhan, lanai mencedai negeri e. E makana Dibata erkuasa la saja ngenca nandangi manusia, tetapi nandangi doni enda, termasuk ulih pendahinta pe. Oke? Si peempatken, enda penting lako banci sirenungken. Ternyata arah kiniseran, ntah sampai arah bencana, Tuhan erdahin guna kiniulin bangsana. E makana la padah kita merasa iukum Tuhan lalap, tapi ukumen Tuhan e labo enda dalam tanda kutip permanen, tetapi lit i je rencana Tuhan si lebih baik. Arah kiniteken banci sigejapken enda. Adina nggeluh kinitekenta, mbelin pengarapenta, makana ngasup kita ngidah rencana Dibata si mehuli i bas kiniseran ntah sampai bencana si lit. Alu bage, arah teks enda kita ipindoken guna ngidah ras ngejapken keleng ate Tuhan i bas kiniseran. Erkiteken kiniseran e pe banci ipakeken Tuhan guna menyadarken kita, gelahna kita sadar dingen kiniseran e pe banci ipake Tuhan, gelahna reh rembakna kita ras Tuhan Dibata. Enda ia si banci jadi penjelasen man banta i bas Minggu 26 Juni enda. Jadi, iberekenna rikutken payona, e jadi tema man banta. Alu bage, ingetken man banta i bas wari si sendah, aplikasi si pemena, maka mari sikelolalah target-target i bas kegeluhenta. Inget, makana labo kal kerina target si ibahan kita arus terjadi. Ana la iakap Dibata target-targetta e mehuli, la mereken kiniulin nandangi kita, la mereken kiniulin nandangi nterem jelma, lanai ma pujin man Tuhan, enda lit ka nge enda hak Tuhan la ngehisa. E makana ola kal erkiteken target-target si ibahan kita, lanai kita rembak ras Tuhan, ras ipindoken man banta. Segelahna, mari sikelola target-target si lit i bas kita. Ras inget bahwa lit Tuhan si Mada Kuasa. Ada Tuhan yang punya rencana nandangi kita. E perlu kal man banta. Makana bangsa Tuhan pe ndai labo kal lalap kena labang, tetapi lit ka paksana ibereken Tuhan pasu-pasu nandangi ia. Nah, enda ia si pemena menjadi renungen i bas iberekenna rikutken payona. Ya. Si peduaken, si penting man banta, manusia ipindo Tuhan lako nehken tanggung jawabna. Dahinta si dahiken, Dibata mereken ulih i bas paksana. I bas teks ipindoken kesetiaan ras kepatuhen manusia man Dibata. Guna kai? Guna mpekena-kena hubungen ras Dibata, bage pe guna mpekena-kena hubungen ras temanna manusia. Jadi lit dua si ipindoken i bas teksta, e me kesetiaan ras kepatuhen. Tapi erkiteken minggu enda minggu etika kerja, e maka ibongkar kami, ternyata i bas Matius 25 ayat 21 ras ayat 23, lit i je etos kerja Kristen. Tanggung jawab kita manusia e me erdahin alu tutus dingen bujur. Tutus dingen bujur i bas kerina paksa-paksa kegeluhenta. Karna i bas paksa kiniseranta, mari sicidahken tetap ketutusen ras kebujurenta. I bas paksa kelebihen pe, mari situtusken, mari sicidahken ketutusen ras kebujurenta. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, dua hal ate kami sitekanken kami. I bas ogen, i bas bahan khotbah, ikataken ipindo kesetiaan ras kepatuhen, i bas Matius 25 ayat 21 seh 23, ipindoken tutus dingen bujur i bas ndahiken dahinta. Ulih e bonus, e sikerajangen Tuhan lako banci nehisa. E maka, ipindoken man banta gelah tetap tutus dingen bujur amin kai gia jadi. Ras si peteluken jadi aplikasi. ngasup ngejapken kehadiren Tuhan i bas kerina aspek kegeluhen, ntahsa jumpa ka rejeki, ntahsa berlebih ka ulih juma, ntahsa kurang ka pemasuken, ntahsa kurang ka buaten, ipindoken man banta. Mari sigejapken Dibata tetap hadir i bas kerina dampar kegeluhenta. Arah bahan khotbah isingetken man banta makana Tuhan hadir i bas paksa bangsana erdosa, Tuhan hadir i bas paksana bangsana bertobat ntah sampai berbalik. Dingen Tuhan pe hadir i bas paksa bangsana ngaloken pasu-pasu. E makana, mari sinikmati kebersamanta ras Tuhan seh maka ngasup kal kita ngaloken temanta iberekenNa rikutken payona. Adina Daud pe ndai i bas ogenta, maka teridah bahwa Daud ngejapken kehadiren Tuhan i bas paksa ia ngenanami kiniseran i gua, i bas paksa ia ngenanami penderitaan, lit pengharapenna. Kai pengharapen Daud? Daud berharap denga banci ras-ras umatna ia beribadah. Jadi bage me pe kita kerinana perpulungen si nikelengi Tuhan. Labo kepeken muat belinna dahin si dahiken kita, labo muat hebatna iakap jelma dahin si dahiken kita, tapi rikutken perjanjian Tuhan nandangi bangsana, bahwa kerembakenta ras Tuhan, kesetianta man Tuhan, enda mbabai bana kita ndatken pasu-pasu nandangi Ia. Bukanka berarti la ka kita erdahin. Enem wari mari si pekeri gegehta guna dahin, dahiken dahinta. Tapi wari si pepituken, mari sibereken ka waktunta guna pemuliaken Tuhan. Jadi, bage me banci sehken kami piga-piga batang belin si banci idat kami i bas renungenta, subuh ogen bage pe bahan khotbah guna banci sisehken nandangi ngawan perpulungen. Jadi, selamat kita i bas ersikap guna ngelai Tuhan. Mari situtup ras kita ertoto, toto kita. Bujur kal ikataken kami man bandu, Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami dingen persikapen kami secara pribadi pe, Tuhan si masu-masusa. KataNdu si idengkehken kami, ajarindu kami, segelahna ngasup menikmati kebersaman kami ras Tuhan i bas kerina paksa-paksa kegeluhen enda. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Jadi, bagenda me persikapen khotbahta, mari tole ras-ras kita ngargari Kata Dibata. Selamat bersikap man banta kerina serayan Tuhan, guna ngelai perpulungenna si seh kal tena kelengna. Bujur man banta kerina, Tuhan masu-masu.